Пӗтӗм тӗнчери театрсен кунӗнче Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Кӑҫал конкурса федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вунтӑватӑ регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ача-пӑчасен тата ҫамрӑксен театрӗн 28 коллективӗ конкурса чи паха спектакльсене тӑратнӑ. Чӑваш Ен фестивале икӗ спектакль кӑтартрӗ. Чи лайӑх ҫамрӑксен спектаклӗ номинацире Чӑваш Республикин «Маяк» спектаклӗ иккӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Сдвинув локтем тумана дрожжи, Цедил белила из черной фляжки И, бросив в небо косые вожжи, Качался в тучах седой и тяжкий. Спектакле Владимир Маяковский совет поэтне халалланӑ. Артистсем унӑн ҫӑмӑл мар пурнӑҫӗпе пултарулӑхне кӑтартса параҫҫӗ. Спектакль пӗр актран кӑна тӑрать. Унта калаҫмаҫҫӗ, туйӑмсене, шухӑшсене вылякансем илемлӗ хускану ӑсталӑхӗ урлӑ уҫса параҫҫӗ. Вӗсен хусканӑвӗ ташши тӗлӗнмелле, куракана тӳрех тыткӑнлать. Ахальтен мар тӗп сӑнара калӑплакансем чи лайӑх актер ята тивӗҫрӗҫ те. Я читал его биографию, пытался... Эпӗ унӑн биографине вуларӑм, пӗчӗк япаласене ӑнкарма тӑрӑшрӑм. Паллах, мана режиссерсем те мӗнле вылямаллине кӑтартса панӑ. Ӑҫта вӑл мӗн туять, ӑҫта кӑмӑл-туйӑмпа вӑйлӑрах пулмалла, ӑҫта лӑпкӑрах. Эпӗ ун сӑввисене вуларӑм. Ҫак сӑнарпа хама ҫеҫ мар, урӑх ҫын пурнӑҫне те туйса куртӑм. Владимир Маяковский Лилия Брига кӑмӑлланӑ. Ӑна вӑл питӗ хытӑ юратнӑ. Хӗрарӑм качча кайни те поэта чӑрмантарман. Эпӗ тӗп сӑнарне вылянӑ. Ҫак Лили Брик ятлӑ сӑнарӗ ман. Ӑна калӑплама мана питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ, асамлӑ, интереслӗ сӑнар. Ӑна калӑплама мана режиссерсем пулӑшнӑ, сӗнӳ парнӑ, мӗнле ӑста ӑҫта мӗн тумаллине, ӑҫта мӗн кӑтартмаллине кӑтартнӑ. Хӑш-пӗр чух йӗрсе те илнӗ, хӑш-пӗр чух савӑнса та илнӗ. Ача-пӑчасен ушкӑнӗнчи ӑмӑртӑва Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей хутшӑнчӗ. Шел пулин те пӗчӗк артистсем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗреймерӗҫ. Ҫитес ҫулхи фестивальте вӗсем чи маттуррисен ушкӑнӗнче пулма палӑртаҫҫӗ.